самой нацпроекта «Формирование комфортной городской среды», национальный проект «Жильё, городская среда» олуш ю, цуьнан цӀарах кхоккха общественная территория ю вай, гӀалахь еш, общая площадь цигахь порядка 13 гектаров ю, иза объём ю, тӀаккха иша вай стохка йина рейтинговое голосование яра, цигахь гӀалара бахархоша шайн парк езаш ю аьлла, алсам кхаж тесна меттигаш ю, уьш ю, уьш выбрать йина, аш церах цхьаъ Висаитовский районехь ю. ХӀокхахь йолчунна 1,2 гектара ю хӀара. ТӀаккха кхузахь болх на данном этапе, тӀаккха дӀабоьдуш бу, кху юккъахь цхьа зона парковая часть ю, 450 квадратов, детский спортивный площадка ю, футбольный ю, юха шен стоянка, тротуараш йолуш, общий иштта дӀайоьдуш ю кхузахь, юккъахь шен. Нах Ӏаш волу меттиг ю хӀара, да, гӀаш, и вар, да, машен хӀотто меттиг ю. Высотный дома, что ли, ну, алсам ю, да, иштта хьалош лакхо школа ю. Дика ду. Бершан хаза футбол ловза шай, да, спортплощадка, детская площадка, эти шайга проект ма яр ду, это чо. Нахана буьйлабала, шай охьаховша, шай семья цӀе арабовла хаза меттиг ю, да. Вай хӀора шара иштта, вай паччахьо Рамзан Ахматовича елла поручени цӀе яйна дӀахӀиттош ю. Шаьш Ӏаш долччигахь шайн парк хилча нахана до центре кхечахьа дӀагӀерта а ца оьшу, шаьш болччохь буьйлабала, арабовла, чӀогӀа дика хир ю иза, цундела. Эцу тӀехь мелла качественно беш, нахана донести деш, тӀаккха вай хӀара яйна дӀадахар ца тоьа, а хӀунда открытый йолчу хенахь нахе донести деш ду, я ларъян еза, хӀара царна йина юй, церан бераш уьш боху, кхаъ беш, ловза беш, баха беш, тӀаккха иштта и донести деш, и болх бан беза цу тӀехь. Пхи парк ю, хьажа, кегийнаш, яккхийнаш шайга завершить ян еза. Середина августа кхачале дика. Дала аьтто бойла. ХӀара стохка вай йина рейтинговое голосование юкъахьа, дукха нах кхаж а тесна, иштта выиграть йина яра кхуза благоустройство, и дӀаеш ю. Общая площадь 2,2 гектара ю кхузахь, массо территори тӀехьа, аша ешахьа, бухара ветхий коммуникаци ю, ну, газопровод, водопровод, ливневка шайга уьш еш ю. Именно хӀокху территори тӀехьа, хӀокху улица Нурбагандовехьа, синхронизация двух национальных проектов йина вай задача хӀоттайнарг ешахьа шала мероприятеш комплексно хилийта. Шаго йолчу арадоллалц комплексное благоустройство хир ю. ТӀаккха надземный газопровод ша вай полностью дӀайолуш ю уьш в подземном исполнении. Мелла бӀаьсте йолчу хенахь царна ӀиндагӀхула агӀо еш, де дезаш чохь диттуьйш, бабеш чохь скамейка беш, тӀаккха бершан хаза площадка е хӀума оьшург иза яеш, хӀокхахь хьовса хьовша. Со кхузара жительница ю, хӀокху домехь Ӏаш ю. Аша беш болу балхана чӀогӀа реза ю. Хаза а хета, хьалха чӀогӀа хала а, тиша а дара кхузахь. ХӀинца даккхийдина довлуш дац тхо. Деле элчий устаз реза хилла вай паччахьна а, хӀара болх барна а, тхуна хӀокхахь хӀара цӀано а, хӀара шадерриг дарна а Дала аьтту бойла шу массеран а, везан Дела. Вуно чӀогӀа хазахеташ со а ю, со санна кхузахь Ӏаш болу бахархой бу ша берш а, АллахӀ реза хуьлда вай мехкан дена Рамзанна а, тахана цара дийриг а доккха гӀуллакх ду. ХӀинцачул тӀаьхьа бахховша а, садаӀа а, арадовла а меттигаш хир йолуш. Тхо даккхийнаш муххале а даккхийдина довлуш дац. ХӀара деш дерг а хазахета суна, хӀокху гӀалахь 64 года Ӏаш ву, хӀара меттигаш, берахь дуьйна лелла ву, хьалхаваьлла массанхьа масал гойтуш верг Рамзанна, Дела реза хуьлда, хӀокху деш дерг а цецвалал хӀума ду. Территори вай стохка, стохка баьхкина хьовса аьлла, набережная йина бу оцу агӀор ерг, я Грозный молл йолчу агӀор ерг, соединить деш нахана, баьш дӀасабоху меттиг дӀанисъяьлла, хӀара болх дӀаболийна кхузахь дӀабоьдуш бу, хӀара Дала мукъ лахь, цхьа полтора месяца кхузахь дӀайоьзур ю, цхьа 2 километр герга пешеходная зона соединить ю вай, хӀара йинчул тӀаьхьа гӀаш дӀаваха йиш йолуш. ХӀара набережный соединение хилча хӀокху нахана буьйлабала дӀасадаьлла яра, цунна яхна яра, цундела нахана буьйлабала полный дехьа, сехьа парк йина ю, церан шина юкъахь соединение хилча дӀабаха аттар дара. Замок тӀе кхаччалц, эцу тӀе тротуарный отделение бу. Центрера дӀаволавелла замок тӀе, кхидӀа набережный волу гӀо баьккхина юхане хьаьвзина цветочный парк яра. Цу тӀе валор волуш соединение еза. Цуьнан дуккха нах гӀаш арабевлла буьйлабелла елаш го вайн Эсамбаевехь, центрехь, тӀаккха тӀе алсам буьйлабелла меттиг хир ю царна цу тӀехь. Хьуьллара ваӀ йогуш ерг иштта более свободное простой ю вай, цу тӀе цхьа 3D сеткаш хӀума заказ йина, хьажа, хьажа, работать йийр ю. Бершан безопасно хир ю.